nona jauh, rasa sayang, hey. Terima kasih. Dalam diskusi ini kita akan melihat seorang bule cantik dari Latvia yang berpartisipasi dalam kompetisi pidato bahasa Melayu di Malaysia pada tahun 2012 yang lalu. Dia memulai pidato dengan menyanyikan lagu Rasa Sayange di depan kaum Melayu dan mereka gembira kegirangan. Kita ketahui lagu itu dari Indonesia, bukan dari Malaysia, dan sudah dinyatakan oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Lagu ini kembali diputarkan dalam pembukaan SEA Games di Malaysia pada 2017 lalu. Lagu ini diputarkan saat pentas budaya kolosal Malaysia. Dulu pernah sebab lagu Rasa Sayange, ada yang bicara soal, katanya itu dari kami, dari asalnya Malaysia. Itu Google aja tahu sejarahnya. Kita tahu asalnya Indonesia, tapi kita anggap budaya Melayu rantau ini merasakan rasa sayang. Itu budaya bersama. Hey, lihat nona jauh, rasa sayang, hey. Rasa sayang, hey, rasa sayang, hey. Hey, lihat nona jauh, rasa sayang, hey. Terima kasih. Terima kasih Tuan Pengerusi Majlis. Yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia, Datuk Sri Muhammad Najib Tun Razak. Yang amat berbahagia Datin Sri Rosma Mansur. Yang saya sanjungi panel kehakiman yang arif lagi bijaksana. Yang dihormati div-div kehormat, teman-teman seperjuangan, sidang hadirin yang dikasihi sekalian, selamat petang dan salam sejahtera. Terlebih dulu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih di atas peluang yang kedua ini yang diberikan kepada saya untuk menyertai pertandingan pidato antarabangsa bahasa Melayu di Malaysia, negara yang saya sangat cintai. Tahun lalu, saya mengucapkan pidato yang bertemakan perpaduan menjamin kemajuan negara. Ialah satu topik yang sangat penting dan perlu diberi perhatian istimewa. Tetapi alangkah terkejutnya saya apabila lebih dari 30 peserta lain juga bercakap tentang perpaduan rakyat. Oh, bosanlah mendengar sesuatu yang sama 30 kali. Oleh itu, marilah kita bersantai seketika dan bercakap sedikit tentang pantai-pantai laut yang bercahaya, pohon-pohon kelapa yang lenang berbuah, kewangian tanah yang subur membara, tidak lupa jejak-jejakannya yang kacak, dan wanita-wanitanya yang cantik belaka. Warga Dewan yang dihormati, Malaysia destinasi utama pelancongan dunia. Demikianlah tajuk yang ingin saya bentangkan pada hari ini. Tajuk ini amat menarik bagi saya kerana saya sudah kali ketiga melawat negara Malaysia dan tidak diragui lagi bahawa negara ini paling sesuai untuk dilawati bila-bila saja. Dalam abad ke-21, dengan teknologi yang canggih, dengan kenderaan yang brum-brum pantas belaka, dunia rasanya sempit dan senang untuk mengembara. Hari ini, setiap keluarga dengan pendapatan sederhana ada peluang untuk berkunjung ke negara lain untuk berehat ataupun mempelajari budaya dan sejarah senegara. Dan kalau 10 tahun yang lalu destinasi yang paling utama negara barat, sekarang ini pula perhatian diberikan kepada negara timur yang lebih eksotik dan unik. Antaranya tentulah negara Malaysia. Limpahan kedatangan pelancong ke negara ini jelas menggambarkan keyakinan mereka terhadap tahap keselamatan negara dan sekaligus menepati ungkapan, tak kenal maka tak cinta. Bagi saya, ungkapan ini 100% benar antara lain apabila bercakap tentang buah-buahan di Malaysia, terutama durian. Tak kenal maka tak cinta. Baru cuba sudah cinta. Dulunya meremang bulu roma mendengar nama durian. Kini, durianlah pengobatan jiwa saya. Sidang hadirin yang dikasihi sekalian,
industri pelancongan merupakan salah satu industri terpenting di negara Malaysia. Setiap tahun jumlah pelancong yang direkodkan semakin bertambah, bukan saja dari negara-negara jiran seperti Singapura, Thailand dan Indonesia, malah menjadi tumpuan kepada para pelancong dari Asia Barat, Eropah dan Amerika Syarikat. Jadi, apakah faktor-faktor yang mendorong pelancong memilih negara Malaysia sebagai destinasi utama dunia? Awak tahu? Saya pun tak tahu. Gurau aja. Faktor utama ialah keindahan alam semula jadi. Di Malaysia ada banyak tempat peranginan dan semuanya ada pemandangan yang cantik sekali. Antaranya Pulau Langkawi, Pulau Pinang, Pulau Tioman, Redan dan lain-lain. Ada juga kawasan rekreasi di tanah tinggi seperti Cameron Highlands dan Genting Highlands. Ada juga hutan semula jadi yang lebih dari 2 juta tahun. Best gila! Faktor yang kedua ialah keadaan cuaca di Malaysia. Percayalah akan saya, seorang rakyat Latvia yang duduk di negara Eropah di mana ketika ini kesejukan cuaca tidak boleh tahan. Jadi, ramai pelancong mengambil kesempatan untuk berkunjung ke negara Malaysia untuk berehat, berjemur di bawah sinar matahari dan bermandi-mandi di laut yang bersih. Dalam pada itu, kepelbagaian budaya yang terdapat di Malaysia telah menyebabkan lahirnya adat resam dan tradisi yang berwarna-warni. Warisan tradisi ini selalu menjadi tumpuan kepada para pelancong untuk berkunjung ke Malaysia. Sidang hadirin yang dikasihi sekalian, industri pelancongan mempunyai potensi besar dan mampu dijadikan sumber ekonomi baru yang akan menguntungkan negara. Dalam acara pidato di Malaysia, banyak yang mengira bahwa bule cantik dari Latvia ini, Elena, berbicara dalam bahasa Melayu. Namun ternyata Elena menggunakan bahasa Indonesia yang ia kuasai dengan baik. Meski begitu, kebanyakan warga Malaysia merasa senang dan terkesan dengan tutur katanya. Elena telah lama tinggal di Indonesia dan memahami bahasa Indonesia dengan lancar. Meskipun berpidato dengan bahasa Indonesia, Elena memasukkan sedikit kata-kata Melayu yang membuatnya terdengar seperti berbahasa Melayu. Walaupun lagu Indonesia yang ia nyanyikan dari Maluku mendapat pujian, banyak orang Malaysia tampak menganggapnya sebagai bahasa Melayu. Ini menunjukkan betapa dekatnya kedua bahasa tersebut meskipun memiliki perbedaan makna dan konteks. Nah, Sobat Maju, bagaimana pendapat kalian?